Conseil numéro 2. Assurez-vous qu'un air frais passe dans votre nez. Un nez bloqué est l'une des causes principales du ronflement durant la nuit. Lorsque plus tard vous souffrirez d'un rhume, vous saurez de quoi je parle. Pour mieux visualiser la chose, vous pouvez le comparer à un aspirateur. C'est votre poumon. Ici votre voie respiratoire et ici votre nez. Quand celui-ci est bloqué, il se produit des bruits assez étranges, comme ceci. L'idée ici pour vous aider, ce n'est pas de passer l'aspirateur dans votre nez en vous mouchant. Le mieux, c'est de prendre une douche nasale, telle que la douche nasale Nose Body, que vous pouvez insérer dans le nez, ou bien un écarteur qui vous ouvrira les narines pour vous permettre de bien respirer. Sodass ihr gut Luft bekommt.